Jon adon adon do. Arvo hedi ekdom rot ni ne. Berop rop paharsun bang hedi. Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. To nanglitum kadokave aphan ta hedi, neli asap sopet video along sitame nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. Ha, lapu ke ignore kori-ik non. Athe ne kevang non konatlo, bari arlo. Non anerlo, 9 o'clock lo. Lasi non, anitoni aphan hedi, elong adim kevang, han nangkevai hedi, han nangkeve kevang. Lasi, oi. Habit ajo. Hala ketheng kroi jo, hala ketheng. Theng bibi hedi mane che ketheng he. Lalo, nangke non anerlo pi aphan si tuni ma hedi. Neli nanglitum aphan ekta recipe nangchi share pon-ikji pi alo. Amatsi neli non bang video shoot korilo he. Mane than nangchi share pon-ikji pi alo. Non kebonai recipe abang ke lalo. Chala lopong, kopi. Mane, netum ke chala lopong pusi pu hedi. Chala lopong ba naka lopong pusi pu he. Laso chutney bonaiji pu, lasi so arvo nangkeve kevang, bason isi jo. Ne bason ta dak bikong jo. Pen lapahai theklong iklo bo. Lahai helo arong ke. Theklong dak thek mane hedi, neli paklang pamepo, chala lopong arong hedi. Lahai helo dak. Bari along hedi, hem bari along. Ho pan pan do, ho pan. Ho bethelo do, ho pan do. Dak nok erong rong ni ta do hedi. Labang ke kapachempo pi alo he nok rong abang ke. Ma non erong rong ni dolang, angkur dokok mati di. Ai ke non abang ke neli la chala lopong abang vaipo. Nangli than ta nangpaklang-ikpo hedi arong hedi, nanglang-ik non. Jo lahai arjap soi theklong-iklo hedi. Lahai helo. O plipli ta ke-ong jong. Habit ajo mati di. Habit mane bari arlo he. Lahai helo arong ke. Ne non ke lahai vai-elang. Jo lahai sai di. Jo lason jo. Nemso pengpeng be he. Choi chomesen lasi neli la non vaipon-etpo gute ta. Si dak kevai abang le pangcheng na, dak pen lo pangcheng pon-ik ho, jo lahai ke, angjok angjok si kevai ni. Arong keding ding lang-ik tha. Arong ding pikpik ang. Ekdom ejon adon adon do. Ejo do-olo, ako vaithu chom la. Lapen non vai ta lo jo. Lahai ke. Lasi non kedam lo. Bari arlo pen la phinu arong do mati di. La phinu arong si do he, lahai arong abang. Lasi non dampo. Nangketun dampo. Nanglitum ta nanglangdun-ik noi. Dei, ma le stop na. Lapen laso arvo hedi ekdom rot ni ne ho. Rot esi champo pi alo hedi. Lason di rot ni ne, no te apak do ham po mati di, rot ni po. Ingjir ke ingjir-et di he. Lapen le la gute ta hedi, cham-etlo. Dui bar he kecham, angni masap so pakai ham hedi lapu arvo abang tum mara. Ina la third time lo kecham. Hoi. Tangku dadak si do. Kira cham tan lo. Lapen non neli ladak pidun pon lang. Ingti. Ingti lo. Pidun thupo ko phelo. Phelo ke jolan si en jo. Ke dak pidun thupo menthu. Kangmoi si tuni mati di si menthu. Menthu la-an lo pi jo. Anke ladak non ne pipo birik. Anke jata pidun delo non hedi, anke la mo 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 pu dok dok longte. Harsun kelok pipo. Non ako ke lapu papadun nangpo. Alang kejo la-an jo kipi. Ahan le chit an le. Moro phei mati mo an ke di adjust ave laso ahan hedi. Lapen jo la-i non. Ekdom ahan ma hedi karklok lok jo karklok kelang me hedi. Karklok lok lo la pura lang pathe phok anji hedi. Non ko padun nang karklok bom ma. Jo. Pen ne mo pe osomar atum alongsi dodun mati di, anke non han ai chelang abang lo hedi. Han abang alang thep hoi lo lasi non dak hedi harsun kelok ke jo ipu. Lasi arni nangturphlak mati di ekdom puma le jo. Lokpik nang nang lo. Lasi non dak harsun kelok jokpo pulo. Harsun kelok ke la-an ave jo ipiji. Son hedi, berop rop harsun abang hedi. Dola. Pakai han oke. Oko lang pathem nang la. Non pen jokdunde pulo harsun nangne ma bede pu mati di lasi non pen jokdunlo harsun kelok hedi. Pen la lang thep pu jo non lomso nang la. Jat ta jokjelo ladak ke. Asapso alang pathem nang la. Ke menlo. Neli ke alang ahan men-el he sita alang pathep chot nang lang pi al hedi. Lapen jo, chechar le chechar sene ingting su jo. Oke, ahan lo ho. La chala lopong, naka lopong pu hedi. Laso ahan lo. Pura alang pathep phok nai he. Laso ahan ke. Pamo la-an do mati di alang hedi. Ekdom non pen ke alang thep phok lo. Lasi neli nal than dana chechar pon iji pi al he. Alang thep la jo, ke la gas ban check po menlo. Anke non, ke. Tomato. Anar bo ke-ong pen jo, ahan abang la-an na jo, ji sove. Kangmoi si tun hede netum ke. Hello, chala lopong chutney. Chala lopong pu ta pu, naka lopong pu ta pu, so dak dak lang mati didi, ama ang ui hedi ekdom tokpong lo. Hello everyone. Neli hala naka lopong ketun ahan hedi. Naka lopong pu ta pu ba chala lopong pu ta pu hedi. Laso chutney ahan ketun men-el lo. Lasi nanglitum ta laso ahan hedi, mane cho ma choche ma neliphan comment along nangthan-ik tha de. Mane ahan abang asap nemso hoi ason do mati di angnim do. Lasi dak tumi chochedet ta thek. Lasi cho ma choche ma nanglitum neliphan comment section along nangthan-ik tha de. Laso ahan amen hedi chala lopong pu ta pu, naka lopong pu ta pu hedi. Sita nanglitum athu kosonsi laso ahan amen kipu ma hedi neliphan comment section along nangthan-ik vek tha de. Lapen jongsi neli video, pini video abang ke la-ansi ington-ikpo pulo. Nanglitum nangli ning dok pulo tangte like nangpi-ik vek tha. Lapen subscribe nangkori atum dolang pulo tangte please pen neli channel along damra nanglitum subscribe nangkori-ik vek tha. Then te pini video la-ansi ington-ikpo pulo. Bye.